elok-elok di pos tu. Liek lo. Woi! Apo, Tak? Elok ka elok ang. Iyo, kalau elok dah. Pagi lah. Pagi jam lapo je dari dah ang ko, ah. Jam 10. Pagi je ang. Jam 10 hari lo. Dak apo elok-elok jo ang. Dak ado karajo, elok-elok karajo lah nyo. Ah. Dak lai namuah ang karajo tampek wak. Mangapo dah? Ayo ka ladang yo. Ka ladang? Yo. Eh, awak ka karajo tu asal ado apo sikat tu. Mamba lai pandai ang. Mamba pandai, malateh pandai, manyiang pandai lo ambo. Ayo lai ka sabana tu. Iyo. Ah, lai namuah ang karajo yo. Bilo lah? Bisuak. Bisuak pagi? Yo. Jadi? Ah, ko anggota lah ado batigo ah. Jadi. Baompek jo ang. Baompek jo awak? Yo. Jadi. Lah. Den tunggu ah, jan sampai talambek lah bisuak. Jadi. Awak pagi tibo. Pagi ah. Jadi, awak pagi tibo. Ah, kalau ko karajo tu sumangaik awak. Kalau iyo lai namuah ang karajo, wak tunggu bisuak deh. Jadi tu. Ah. Jam barapo mulai karajo lah? Yo, pagi 7.30 lah, nak. 7.30? Yo. Jadi. 7.30 yo 7.30 tibo lah. Jadi. Awak jam 7 tibo sana. Ah, awak kalau ka karajo ko sumangaik. Ah, ndak itu dah lagi dek lah. Pulang ko baliak lah. Jadi. Kan ado meeting tu saketek ah. Iyo, iyo. Iyo tak? Deh. Deh, lah, yo. Baliak sudah yo. Deh, elok tak? Lah, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, pancik babagai. Lai tu urang buek karajo. Ka ladang. Dak, malateh. Itu tahu karajo nah, ha. Alun lagi nyo jago nan sakali. Bagai nah, pado nganggur, apek tak bali roti di. Lah nah, karajo tu nah. Macam tu liek je. Ulang lolok liek. Mano lo lah preman ko, kecek janji kotang jam 7. Ko ari lah jam 7 kurang. Duduak lah den saketek lo, santai. Ah, tu umpik gajah apo tobu eh? Lomak lo bontuak nah. Cubo coliak lo. Eh, iyo tobu kiro nde dapek eh. Yo lomak mungkin bontuak nak. Tobang lo. Eh, nde, ko yo lomak apo sambil-sambil duduak nunggu kawan. Gitu lah. Mano anggota lah ya? Nombor duo dah. Yo. Entahlah, anu ka? Disko tu dak? Kecek bos lai ado anggota surang lai. Nampak dah. Nan surang itu mano agaknyo dah? Lah. Pak nanti dah ada masalah. Lah, Pak Ansulai. Lah. Ye. Atau nan ngantuak lah. Ah, lah iyo, nak. Den ka pai ka ladang. Bajanji jam 7 patang. Iyo jam 9 den pai ka ladang, nah. Wah, gilo urang tu kan, nah. Apo dia lah. Lah bilo tobu den satangah, preman tu ndak jo nampak doh, ka mano lah agaknyo. Den ansu jo jalan ka ladang tu nah. Tunggu ladang lah. Eh, omak duduak. Yo mani tobu. Mano kok ladang nan ka ditorang itu ah? Nampak dah. Dia kok ndak nampak raimbo ko kah? Lah bilo tobu den. Den jo preman tu tibo lai. Bapo lai jadi pe ari apo indak ah. Ndak joleh lah den baliak lai. Oh. Oi. Ah, Laki tigo. Eh, iyolah, nak rajin model ko. Sorang aja. Jam barapo, apo tu lai sorang ni? Oh, alun lagi. Eh, apo nan alun? Jam barapo lagi kalian nah? 8 lagi. 8 lagi lo. Lah bilo tobu den sabatang je lah tu. Baru tibo kalian tu. Eh, iko bongi juragan tu. Juragan tu. Mano surang lai, eh? Sobek dah, itu lah ado nampak puncak iduang lai. Wah, tunggu tu. Langsuang pajo ah. Rancak awak ansua je dulu nak. Yo dah, gede lah lambek je ko. Yo, lah lambek. Ni juragan kan? Ni juragan awak tu. Lawan sudah. Lawan sudah. Urang dah. Iyo, den juo dulu tibo. Ansua ladang. Apo lah makan tobu samo di koro. Tai sador, ha. Iko ah, somak ah. Urang ado tibo. Ansua dah dulu, ha. Kamari. Yo, den tu je. Den tu, weh. Ansua basek. Itu ladang lisuik untuak nan nyo amba tu. Siapo lo nan mamba? Iyo, bacigok namo lah. Woi! Apo tu, Wak? Buliah ambo tanyo, Ustaz? Ai. Ko ladang siapo namo kajo? Ladang tu kudik namo ambo. Oh, yo, kalau itu ambo baliak deh, skip ambo ah. Tadi tu, Wak. An, An. An. Apo? Ladang ang. Nyo amba di bot di sandial ka. Mano nyo? Mano nyo? Tu di sandial nyo amba. Woi, ko ladang siapo nan amba? Ladang tu kudik tak? Ko dek yang punyo dek ang ka? Tak tahu ambo, urang ambo je suko jo. Keceknyo nan sado nan imbo amba aja lah keceknyo. Ancak bakiro ang di siko sabalun pau ang. Jadi tak. Mau ambo tu ah. Bisa jangan lulang ndak? Ndak tak. Nanti kena catuak dan. Tu nya nak mimbo-imbo nyo kerjo dah. Kena katai-katai dan sanan nyo kolak-kolak siko. Ondak, ondak siko tu lah kalian nah. Oi, angek sagi, kawan. Bayo angek lagi, kawan. Kena elok angek. Langsung tu mano nyo, ndak tibo-tibo doh. Itulah kecek bos ko, ko tambah ompek. Awak lah batigo, tibo lah, sudah lo, lah istirahat lo awak ah. Lunjun tibo le. Mano yo kok dah? Kok ndak takolok lo. Tibo katai ko lah. Jadi awak katai ko. Bijak ko tibo. Ah, tu paja tu ah. Ano? Paja gopuak tu patuiklah labek tibo. Iyolah, si gopuak tu. Nolong di rumah. Makan gaji buto kan, eh? Itulah. Lah, siko ah. Kan? Apo meh, eh? Tu susu bola tu mangamuak ah. Ladang den amba je. Eh, baa nak ka bongi ladang urang nan amba. Mano tahu den di sana. Itu lah nak jatuah ka baluang tu. Baru tibo ang tu. Lah bilo kok dek sabatang lah. Tapi salah ladang nak pulang tangah di kojo ah. Mati dah badan. Makan gaji buto ajo kok ya. Eh, modeh ko yo mati badan den, eh. Kan ado putiah buek dan siang lagi ah. Mano nasi? Nasi je batanyo, pi mati di situ jatuah urang lah. Oh, belum lah, tak makan lah. Sudah tinggal nasi dia poik dah putiah lah. Iya, kan iya. Nasi ang lo. Sama tak tolak dan di situ buek ladang ah. Eh, kau ciek nasinyo. Buek basamo dah lah. Ah, buek apo dia? Kalau mak di ang ajo, kami nan litak kojo ang ka makan je. Eh, putiah, putiah. Kalau ponyak naiak samo ambo. Ah, biarlah si gopuak tu makan. Makanlah. Makan, makan, makanlah. Nasi. Tahu kan lah, baso-baso lah, lah. Nasi yang awai lu. Oi, poi, poi dia. Oi. Nasi samo ambo lah. Tak tolak lah dah. Baa apo dek nasi awaknyo ampai lah. Roti sajo lah, tak. Eh, wah, baru tibo nasi. Bela makan roti tu je lah, wak tigo lah tu. Jangan maso-maso deh. Ya, makan lah, makan lah. Itu aja nak sodang nang tu, nak babaso kami lah. Nak sodang ambuang, Stan. Iyo. Ambuang bae, yo. Asam lambung naiak. Eh, asam lambung je. Banyak asam. Merdeka. Sasuak buliah nyo, oi. Wih, buliah tungau samba. Ikan. Sembarang aja ikan dapek dah. Makanlah. Kami pancang. Lah di tongah ko, ah. Soba lah ikan. Makan sorang aja, kami nak makan lah nak. Kami mintak kojo. Nasi, nasi kami. Lah, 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 lah. Makanlah, makanlah. Ambil suok lo. Lah, lah. Sasuak sorang lah. Eh, ambil. Lah, lah. Buang, ah. Buang, buang. Asam lambung naiak, pingsan kan gua. Ndak bisa lah. Bia ado ibo lo, beko yo pingsan paja kan. Mati di ladang. Tangan. Iko kana. Makanlah, makanlah. Tinggal deh. Roti kurang ya. Makanlah, makan ya. Mangalah ajo lah awak leh. Ndak, lai. Kenyang. Deh. Konyang. Abih dong, Bang. Abih, eh. Iyo. Ayo. Serius, Powi, anak bar. Tapi kumantu kuciang awak, deh. Buatlah, buatlah, buatlah. Buatlah, dah. Kuciang, kuciang awak banyak ketek tu. Buatlah, buatlah. Tu bungkuih-bungkuih tu makan lagi. Angek dah. Lah, kojo, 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 lah, ni. Lah. Barapo lagi, ya? Lah, kojo, Bor. Istirahat, Ona. Jadi, tu jauh lalu. Apa yang banyak, Ona, lah? Eh, yo angek, iya. Lolok ni setek mo. Kalau kojo tu, kojo tu nak kabeh abih. Wah. Eh, azan urang, ah. Iyo, ah. Kecek urang, kalau urang azan, tak buliah. Bujur. Lah jam baliak lah, tak? Pulang lah, lah. Baliak lah. Baliak. Kok gopok ko lolok leh. Eh, baliak lah, eh. Kok? Itu jagonyo. Bialah si Gopuk tu dah, sorang. Oh. Baliak, eh. Oi, jago lang. Eh, tinggal lah, lele. Tak apa lah, jago dah. Mano urang dah? Aduh, dah. Eh, urang lobang lah. Sonjo lah hari ah. Eh, nyo tinggan aja den nah. Baliak lah, cek lah. Nang ka kojo preman kan, nyo ka? Menganga-nganga saja. Dua. Woi. Woi, apa tu, Wak? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ancak bakirok ang iko sabalun pau ang. Mau, mau tu, ah.